Асоциалтә гаԥсеи аџьахьчареи рфонд имаҷым ахылаԥшра зырҭо ахырхарҭақәа. Аусбарҭа зныкгьы ацхыраара рнаҭоит ахшара зауа анацәа. Иара убасгьы ахәыҷы шықәсыки бжаки ихыҵаанӡа изыршәоит аԥаратә цхыраагӡа. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуаз гәабзиара уашәшәыроу уи аиӷьтәразы, агәабзиара чаԥарҭақәа рахь рышьҭра уҳәа ганрацәала ацхыраара ҟарҵоит. Иҳәатәуп ҵыԥхтәи ашықәсазы хыҵҵас ирыдыз 120% рыла ишынагӡаз, иааннажьыз ахашәалахәы иабзоурахеит сынтәа ацхыраагӡақәа рыцҵара. Аус зуа изыҳәан анкьа иаҳшәозҭгьы 15 нызқь, уажәы ашәара ҳалагоит 22 нызқь мааҭ. Аус зымуа рзыҳәан 10 нызқь 200 мааҭ ҳшәозҭгьы, ашықәс ҿыц иналага нахыс иаҳшәоит 17 нызқь мааҭ. Уҩыза алшарақәа иаҳауеит, избан акәзар, ари ашықәс иналагӡан афонд ибзианы аус ауеит, ҳадҵа наҳагӡеит. Уи адагьы ҳаԥхьаҟа иааиуа абри ашықәс ҿыц ҳазҭалаз 23 шықәса рзыҳәан ҳгәы иҭоуп еиҳагьы иацларц. Ахәыҷы иааӡаразы аҩны иҟоу, аха уи аԥхьа аус зуаз ан шықәсыки бжаки илоулоит 7 нызқь мааҭ аԥара. Ас еиԥш аиҭакрақәа 2011 шықәса раахыс иҟамызт, рҳәоит асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонд аусзуҩцәа. Аиҳабыра иаднакылеит ақәҵарақәа, 10 нызқь еиҵамхароуп ауаҩы илафахәы, убри азыҳәан ҳа ҳфонд ахьгьы иҳадаҳкыло авзносқәа еиҳа ирацәахоит. Убри азыҳәан ҳара иҳауеит алшара иацаҳҵартә, нас ахәыҷы шықәсыки бжаки рҟынӡа аԥҳәыс аусура дымнеикәа ахәыҷы иааӡараҿы данаанҿаслак, аус зуа аҳәса ирзаҳшәоит есымза 7 нызқь мааҭ. Маҷ еиҭа иацаҳҵар ҳҭахуп. Уажәы раԥхьа ҳахәаԥшыр ҳҭахуп, излаҟало, иҳалшо, иҳалымшо, авзносқәагьы излаҳауа ала. Убри зегьы еиқәыршәаны ҳгәы иаанагоит ҳажәлар ирыхәаша маҷ акәзаргьы иаҳа иҳармариап. Абар, 7 шықәса ҵуеит асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рфонд аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуаз згәабзиара шьақәыргылатәу ауааԥсыра агәабзиара чаԥарҭақәа рахь идәықәырҵоижьҭеи. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡан 300-к инареиҳаны ус еиԥш ацхыраара рыҭан. Уи иақәхарџьуп 17 миллион мааҭ аԥара. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы ари апрограмма ала згәабзиара аиҭашьақәыргылара ирышьҭоу ауаҩы иҭаацәараҿы ахәыҷ чымазаҩ дыҟазар, уигьы ҿыхәышәтәра диццартә еиԥш алшара шырзаԥырҵо. Даара имаҷым ҳара аус заҳуа асанаториақәа, ауаагьы ҳашьҭуа даара ргәы иаахәаны ирыдыркылоит. 17 миллион рҟынӡа иаҳхарџьит убри астатиа азыҳәан, аха иаҳҳәарц иаҳҭаху, ари ашықәс рыхәқәа еизҳаит, убри азыҳәан убас иҟалеит, ҳрасходқәагьы иаҳа иацлеит. Аусбарҭа аусзуҩцәа аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп хәҭа-хәҭала иҵегьы ацхыраагӡақәа рыцҵара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.